kalian pandang-pandanglah Marapi jo Singgalang. Caliaklah Gunung Sago jo Gunung Talang Tandike Gunung Pasaman. Itulah lambang-lambang abadi monumen Minangkabau. Perhatikan lambah hijau melandai bukit nan di bawahnya tahampa sawah mengunyang ba amehurai. Pamatang batingke basusun siriah banda buek liku baliku anak sungai membalah koto. Di gurunan ketinggian gisia bagesoh daun tabu batumpuak parak cangkehnya tarapak tanaman mudo. Ombak bak bunyi rang main bau baralun memanggia dagang. Kunjuangilah hayat tajun di lambahanai sarasah di lambaharau. Jalang pulau singkarak di maninjau nan tak kalah jodanau toba tanah Batak. Pantai bunguh nan bak sanur di Pulau Bali ngarai siano timbalan kanon Colorado. Baitupun istano di pagaruyuang jam gadang di tengah kota langkok saratu ambun pagi jukelo ampe puluh ampe. Kasadonyo itu adalah tuah nagari Minangkabau Sumara alam Indonesia. Berbahagialah Anda dilahirkan sebagai anak Minang. Tapi semantang pun itu kemanakan. Usah kalian piciangkan mato taraduk kesenjangan negari itu. Catat, sajak dari pergeseran nilai akibat erosi kebudayaan, taruh kepada krisis kepemimpinan nenek mamak pada wibawa orang alim dan mudo indak sama lulai. Baitupun hutan rusak gurun binaso penyebab ampuah juga lodo. Silaulah pulau lahan pertaniannya. Lah banyak parak nama rimbo sawah liek bebanda langit sawah rawang jadi baluka. Sama lah jalan katapian hilang rononyo surau gonjong. Agamo tinggal ada tulisan adat kajadi buah pantun. Naudzubillah. Baralah kagadang doso kemanakan. Kalau amanah nan dijawek sundik basunduk kabinaso di tangan kita. Sasa jo kutuak tabak sudah dari generasi sesudah nangko kalau warih hendak tersampaikan. Alangkah meruginya. Dan sano alam nan ramah. Nan eloknya bak Firdaus jatuh ke bumi ko hanya dipuji disanjuang-sanjuang. Tapi bukan dimanfaatkan. Kita takut nikmat kedirangguikan kemanakan. Kita takut sansaro ditimpokan tersabab tidak tahu bersyukur jo anugerah Tuhan yang dilimpahkan kepada manusia-manusia Minangkabau. Dan itu pasti karena itu janji. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Maha suci Allah yang tak pernah mungkin di janjinya. Dek sahabat karena itu kemanakan-kemanakan dan para hadirin sekalian. Melalui forum ko ambo ingatkan kok tarupu ambo jagokan kok takalo. Mari kita bangkitkan batang tarandam. Kita paharek tali suto antara kampuang jo perantauan. Usah dirato inalah sudah. Lupokan taruah nalahungkai to bulang baliak sekinantan. Mari kita bangun negara itu. Nah, itulah saja yang dapat ambo sampaikan. Akhirnya ambo ucapkan selamat bersilaturahmi, selamat berrekreasi, selamat berdiskusi dan selamat berkarya untuk negara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.